organizers, I would like to announce that the opening ceremony of Tad Ing Hang Temple Worship Festival will be held on November 13, 2025 at Nakhon Kaisorn Phrommvihan, Savannakhet Province. ນັກຮຽນໄດ້ບໍ່? ເຊິ່ງປະກອບມີລາວ, ເຜົ່າຜູ້ໄທ, ເຜົ່າສ່ວຍ, ເຜົ່າກະຕ່າງ, ເຜົ່າອອງກອງ, ເຜົ່າຕະໂອນ, ເຜົ່າຕະກຸ, ເຜົ່າຕຣີ, ເຜົ່າບລູ ຈຳນວນ 50 ຄົນ.